Tumancho murano botko buri twerigali Jumamosi tariki kianda cy'umutinyo yiga 11 mwaka wiga na manga berga ko nekigwa kurwa achinsemo chinga kya bariki baito ba mangana maya kurwa se county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi babikire kambi litko lia rero rigima ko nekingo chirko nyora alliance berga ko nekigwa nyoranga boigo ntochikinya ko bato ko nekinga twa kwalenteire alliance aberga ko nekigwa kurwa ase county to ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi tinga kiboigo nigo abiegwa via Gega Awards benya ko bikone kigwa usibigenda twone kigwa asensemelia ATC abwase DJ Aston uyo koranya ko bokolentra anamono ensemelia gospel Sunday bakuboterana amo ronkor kwa Kevin Onkoba kabana enjoy kwa mole Itko rero ni gabarai kurwa ase county ya Kisii amulikinsemo abanyako bagusangerekana ase giti kya Nyamiobo igotoka se bungi ya Bonchari county ya Kisii asomo igabo komoenia yo kabere omujumbe obonchari Muske John Zebedo Opore Mana bombo gavana wa county ya Kisii Muske Paul Simbarati negati abaribanda bangi niko bakirana asensemeyo asebabirwa kwanira igoro yo botutukana bogenda twane kigwa ase egeti gechindege yasuneka aseboigo Zebedo Opore naniga korete mirimo ya chingaki aringo mujumbe obonchari familia batoete monto okoroku Opore ekerena maeta Opore tari akere arangire mangana ekere inde college 2022 tukaumira na nere tukaikaransa tukateba bas tuabuiru tiatoikaranse tororenga kina inde after that a year later nkoiburu na inde oruwade ekele familia ngakere simi I stood with them ngateba Opore no monto manyete he was a friend to my father, is like my father and we respect him. I attended. So Indega Igati, not because of politics, but because of a person that I knew who was a good man. Mangana siasa we will do baadaye. But today Natora, let us respect that man who lies there. Let us respect him. Ndo baskoreta segi. Right umonchi mureto go sabo kwa bira kubatkana amono robot ru kurwa asensemelie bungi abonchari segi kagete gitambe nigora chunya kabato ru ko gochira asenchira yabene kurento kwirana ase ensemo ye bunge ya Nyaribari Masaba munenchira mo ye gokonya chiama techire kagwe soke na kubwatuka chiwilche go chia segati yabari bamenyete amono bare makurwa asensemeyo okwana chinga kecho nigo muskesagana abirga kwesokya na gotemna niga begete mirobelisene yogo chia gusira egati chia mate chirete kwenyara na boko bolia egati yabaribande kwega mubwekano amenchiremo yogo kora obutaka kurwa sebinyoro roboti uru nigo rwarigani kwano mulikito Dan Muzungu munenchiremo yokaganda gusira chia mate chiriti bwata makon kurwa se wodi ya gesusu Ditukuli rero nigo muskeke fasagana agenda no bokonyi bwa bwokono na chiwiriti sita omaiko ukarobo komumbura omwana narenya rukorwari na murwari gocha kurwa kana kurwa bakabo ngo karanga mbiyambare kala ngamba kadabanya wabela na mabera abana bakuri ekogera chinga kiechecho bali banyoro bokonyi gwetera chia matechi gani go banyara koirani ni ngambi yamono Senge nchobono obugima bwabo mbuchanyara kokonywa no bokonyi bwe ngo Mwesimigwa teba sagana atokonyi bibiri cyaso umwana yabeli sikama tukamangensa tukone kumwalije kenyuri wana twabere no mogoka senge cyatorete bibiri cya umwana ona batoko mubeka twamusugu na sita lakini nanya konyora bokonyi bondo muno waso mwesimigwa teba sagana ndetaire mbwira ne ngambu yamono na n'umuntu bayita eginye kigwakorire tiganya sago sini saita Mori yare tirwe gokonya abana yana konigwa nabongo kwana igeko bapake bumwando bwa bana bande mwambimbi yamono gokonya gotaja ekerwa igo mosko ike basagana irari bagari ari abene na goteba muna nigo mureberio iga oye uragendere gwodi enkima ya gesusu ekerwa igo bari bwato bane maboigo basabiru go chigwesokia boigo gokonywa egwiri cyago se asencherende Karwaigo anyara goteba nere buya barayibo yo chigwesokia na rochi buya buchake project yo kwanya barwete ekogera abara yabange nako musana waso emechi y'abantu bari marete igo kona cyagete na chire ne chibweta ni ngendrete kunya gokonya ni chi ensema ya Masabo ngatebya aburi ya
tigatako bisa abana nyomba azisalwa watobore soke abana isiko egere bamekane ngamba rwarete bakoye abarayi maro bari cyobisi abarayi abarobisi enjengo basaba ngo tubwaterane nonde wense rero willing kuja gokoye Ekramenta gotebanire buya umuruberio OCDF ochigotigara saba chumbe kya umuruberio iga OCDF nigoretiro magendera mangane no mona soro gongo rwa gusi gwense uigote nganari chinguru chogotaka gokonya umuntu tari kwenyara no karibishire igondo gendre kunya kwaina na kiniga skito kanyara amaruire no tonto gokonya tore wodi tugosineski gochumatuwa ngo kora batebanga asabara baito bari ababunge bari parliament according to public participation kibase kibatia CDF chitikare kono parliament yakore kibase chisabo cha county magenda tayaro chiko twarore binte bile sana byo kwa kana ni county igotika CDF ngo sawa yari kunyarikana itikare koba parliament ya ababunge na ubama ekera bakibako mana kibase korwe kana bachiye eko kana basa kuchaka na ndebo no ngakwenda na gocha se county gocha kubundisa abantu be county it will take time ilo tunatsitika ko babunge egere chendera kwa magendero ari ababunge batigaditi bagende na magendero yechi Kuripotiri ketaseni kiage tembe korwa igase kenyore kiga kyanya ngonda kigotoka emya gesugo dimya nyari bali masaba ilieta lyane igongoro kwa Dan Musungu. Right mwancho buri tukwiranirira asoroboti ruri kurwa sensemeli bunge ya Bonchari nigo egatia barai kurwa ase county ya Kisii moneki nsemo obekirana ase geti Kenya miobo yegotoka se bunge yomne nchiremo yokurwa esko yabo yomwalyo guchiaso yokabire umujumbe bwenseme yumuske John Zebedo Opore abange nigo bamotogia asimirimo yae emiyabirika okora chingaki arenge umujumbe obonchari munatokurigiria orobotu Vatikana amono gukwa kuyu kabere umujumbe obonchari muske John Zebedo Opore mambiarero niko umuyiga boko mwenyo nyakai ao niko baikirane mambiarero egati yabo umujumbe bwenseme yumuske Dr. Charles Unchoke mugavana wa county ya Kisii muske Paul Simbarati museneta wa county ya Kisii muske Richard Momoima Onyonka Naboigo egati ya aba MCA naboiga barai munenchiremo yokurwa esko yabo yomwelyo Hukwana chinga kechu ni gabange ba motogia muske Zebedeo John Opore asemirimo yae abirga okora abirka ukirania emirimo yae asenchira egwendete kubatkana amone chinga ki arenge omujumbe bwebunge ya Bonchari paka manuti ngatanga yugo mwako nabakorte gasira Bonchari Indega igati, not because of politics, but because of a person that I knew who was a good man. Mangana siasa will do baadaye. But today Natora, let us respect that man who lies there. Let us respect him. Ndo bas koreta segi, ndo bas komana. Asense mwende abange nigo babiru baote amuna nigo muskopore abirga kuikirania amagendro. Akibuna toko ya ni Opore tigara arebuya. Opore mastwa Mwenjo kanene Bonchari bali mwacha kuruiska na kumanga Bonchari nemesete yani kuruwe kone erami gete erami tiganya sae aliende familia Watkana amono kungusana igoro yegeti chindege governor wa county ya Kisii omoske Paul Simbarati moseneta wa county ya Kisii omoske Richard Momoima ruta batebange airport irwe tarinche na tenetemba moteli to baso kuni airport iyo ngwa kanete yende karansa Your Excellency no kwale bosi kana makorete bitango baone getie kyo na njete kubeka my voice Governor mubunge muke tafadhali egeti kerange nkabunde MPC bako na bako Kisumu ni mbali sana tunaomba tafadhali hiyo uwanja ekiendege Suneka isipatiwane hivi ya affordable housing hatujui ni nini Atuelewi
Mwanya orege kararia oba maende chindega no chia kagure bona buno porare tatu kankatare tatu na ndege eriare gwoncho karanga yare teyo igaba chumbe egeti garia egeti gakiarengo korwa poraro bachumbe egeti kiarengo roro 2022 moisonde nalituwa boriga bona mogocha korwa rore kiagara mwaswete igana te baba chumbe paka chiseneta moikaranseta na bande bakaroro bagusi ekiagere getitu abwate nsuneka airstrip yoka ase gusiengima gusi amana nyamira Muske Paul Simbarati niga korna gote amna niga begete mirobalisaine yogo chia kone kinga namone county ya Kisingo chire go kina ke magendero na kubuli amenyikurwa se county iga kumubwate siamune nchiremo yokone kinga Aberika okini ya chinsemo namono ke magendero tali yeto igaiga kanga twanye igoire enyuwete ngestimate tigatigati nabulete abantu muntu kurukuneto yo KPLC baru sestimeria torole inyekitali riguru ekoligas as long as inde governor omwibi na chabo mwana ogo tinko mwabira kusibone mutaite to sekena abayibiga onyo nyage gokoga okonya konyo kiminyoki okugende sabali yawo sese nde yons ya bere kibengi ya lengret nganeros chibesa ga busongo kurenya hectare ya level 5 and I wishing out my brother Onyonka nalingiga ndaite modenga ki my brother Onyonka I accept any criticism eto kobe mbesenge nyonate mnya abayibigete baraba sani bawo abange boigo nigo besokia na gotebo yaberego intwe mwanya getinge tigabona totegeranega inchenko basorera buna siwateba na esi okenyuri okwanire baba boli motache tiamo bwa bana abamo mwanchane momanye kwaberana mosikane tonyore nyombe yemo togende tuliyo mugambi bwenseye moko nyara. Tunaomba msaidie wa Kenya kwa sababu mahali vitu vimefikia ni kama serikali inataka Wakenya wakufe. Bamo ekiagero mheshimiwa Pole nigarengo monto bwa mangana make lakini ebikore binge intubuna baraibagu Nerubuya egati abakenya kugendera kumubwate siamune nchiremo yogo chigo kine uchumi okwana ritko liarero chinga kikirana asensemeli county ya Laikipia niko muskeruto abirka otamna ni ga serikali ya ebigete mirobalisaine yogo chia kwane kinga babir bakubwaterana eri kwane kinga ensi ya Kenya ngochirguska gochibosi. Rhinos are indeed a pride to our nation, and Ol Bejeta, we want to congratulate you on behalf of all the people of Kenya for being the outstanding conservation that has chosen to be home to these two relics of what remains. Earlier, we're going to work with you, that whatever is required of you and us and others of rhinos, the government of Kenya will play its role. You have others is indeed something that we are proud of, and I am sure many to the reality that most of our wildlife are in conservancies. It is the reason why we decided to spend public money to Chumuri chinga kiagenda tukone kigwa kurwa senseme iyo tukwira na se county kiorera horea alafu kiorera horea alafu unatuambia wewe umepata ufunuo mpya ya kuchaja ng'ombe na watu wanakufa kwa sababu hawana dialysis. Kuhusu chakula ya GMO ianze kuletwa hapa Kenya. Mtu mmoja akikuza GMO hapa Vihiga apande mbegu ya GMO moja, hiyo ni hasara nyingine kubwa ambayo tumeletewa, na pia tunaambiwa lazima uwe na license ukitaka kukuza mambo ya bananas. Kwa hayo mengi na wachache mlima, na ni kweli iko kijana alikuwa anaitwa Gachagua, nikamwambia hii koti itacheza dance mwishowe piu, na hiyo mambo yote ilifanyika ikiguza mlima usiku. Sasa hata aliguza akapewa jina, lakini
Tumwanche muri atokwira na asensemelia kionga chigosori mune nchiremo yugusira ebiegwa na mono asensemelia ya Nyamakoro to igotoka se county ya Nyamira nigabange abasaya baburi gwe kwesibaburi abarayikwana kengo chibari gwe sokya mune nchiremo yukobakonya no nabo nigabange bagendete kwana kinga nigo bagendete okurumukya mune nchiremo yugochikwana kinga ngukini bare ebiegwa yabo araboti uru nigo rwariganirwa n'umurikito Fred Agari abasae kurwase kenyoro Nyamakoro to igotoka se wodi ya Gesima Bogetu tumasoimie county ya Nyamira nigo beso kirebe naso kubolyo bokonyi asensemo yemepira nabagoni uniform chogwa kiremepira asebate birenga nigo babwate byegwa ibotete kwaga chakigama na korora ngabyabere biko bakonya sam tukale bosyo nigo boigo barure birero gwe nere bya berende gwetanga kurwase emechande menge mwana na youth uyo kenyoro Nyamakoro to no kwana bole matubwata sigeti Nyamakoro to players tubwatu itagere twagani banyarwa batogo cheza kitora no bwamu boko ngutubwate mono tubuna bana youth banyorora bangina bagotokazira singi to nyakerogo monene bwesukuru yoboroso ya Nyamakoro to batebirenganere byabasaba igakonyorobo konyi erigwetanga kurwa seme chande menge munyakerogo bwesukuru ya Nyamakoro entambe ande mbatageire njira yoko bwatisiwa atoka bale seme chande menge banyare ko bako bwatisiwa babe bale getibo tambe bamubolirie omujumbo bogeto tumasomoske